5 iti Maleme Tititido Santa Cruz, Tenerife, Spain. The best sound quality, the best music mix on here on DJ Rexy Remix. Negros Mix Club. Dancing to the beat and exclusive remix of DJ Rexy Negros Mix Club. Quality, the best music mix on here on DJ Rexy Remix.
please welcome Zamboni Remix. Tener un 30% de descuento en tus marcas de belleza favoritas al volver a tu perfumería es la belleza de volver. Manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ti liwliwakin ay aw, nagiti OFWs nga Ilocano. Facebook page, agsub-sublimanan kata kayo apo. Kata kayo amin nga OFWs, ayan man nga sulit ilubong iti ayan nyo kakapsat ken kagayem. Dagiti data Pilipinas kakapsat, naimbag nga rabiyo amin nga wan iti labas na. Daytoy timanong yo iti tangatang, kapsat gayem yo. Nga umayong kumapkaplaw kada kayo apo iti naragsak nga daw yo amin. Siak ni Roderick Temporal Ben Lizardo Molina ti agbalin nga timonyo iti daytoy nga kanito. Kada kayo amin apo daytoy iti para kada kayo nga awan iti labas na naimbag nga aldaw bigat malem ken rabiyo amin nga sangapada.
Hello kada kayo amin kakapsat. Dahito di para kada kayo amin ngawan iti labas na sunsunata kapo sunatayo. Ket sabay kumapo ita narakaradkat kayo iti daytoy nga oras, daytoy nga kanito. Ket welcome. Ismule Singing Contest Season 2 Batch 1 kakapsat ti aglalaban iti daytoy nga gondaway. Agyaman ang kadagiti amin na pong Board of Judges. Sabay kumaputa nakastrike kayo na po dito ay comment section ni Ma'am Clarissa Bulan, ni Sir Errol Juanay, ni Madam Paularina Armada Roses, ni John Ray Mala, kastamit kini Aisa Wamerga de la Cruz. Ayan kakapsat. Ácido hialurónico. A los dermatólogos les encanta. Nuevo serum revitalizante. Dadaya po, patalastas, hatid sa inyo ng Tinggal. Tinggal kakapsat na po, dito ato iti-sponsor ko tata. Tinggal. Da kaya po nga taga Balisteros Cagayan, kastamit apo dita Sanchez Mira, dita Claveria Cagayan, kastamit apo dita Bugay,
Cagayan dagitoy po ada representative yo po nga magki-contest iti daytoy nga Gundaway. Ayang kakabsat, ready na kon nga mangipresenta dagiti agkasasalip iti daytoy nga Batch 1 Singing Contest Ismule Recorded Songs. Hay manang Evangeline Lizardo Wandasan, tataka lang agbuya. Kumusta kaya po dita? Apayaganis Ballesteros Cagayan ni Apo ex Barangay Captain Oldarico Lizardo at pa-belated happy birthday Manong. Mapadayawan na kakabsat nga mangipresenta kada kayo dagiti innom nga agsasalip iti daytoy nga Gundaway. Kapag paisuanan na kakabsat, siyam tinagpalista po kanyak nga agsasalip kuma. Ngam ti dakas na apo, handa ka no nga may download dagiti Ismule da. Isu ti problema da iso nga dagiti dadduba nagbaback out da kakabsat kang gagayem. Innom ay siyam lang apo iti nalaing nga singers iti intero nga kagayan jackpot chin datoy kakabsat kang gagayem. 18 to 27 nyaksap ko ba apo ti 30 tayat ko lang nga po nga makasalip amin dagiti may kanti tsansa dagiti agkakalaing singers iti Deparna iti probinsya iti Cagayan ngem daksanggasat kakabsat tawas bali innom dalaang ado tinagkyok. Thank you very much kadagiti 92 ang viewers kakabsat ken kagayem. Da kayo po nga buy-buya i-share yu apo talmagan yu data share. Saan yu apo nga rigrigatan ang talmagan data tatay talang apo ti may tulong yu kuntoy no mo ti biang tapno ti kasta po ado pay apo iti kakadua tayo nga agbuya iti daytoy nga singing contest iti Batch 1 Season 2. Gapo iti Facebook nakikita tayo kakabsat naggagayim tayo ditoy. Kadagiti OFW sa po nga mariman nga day off. Ayan man masulo itulubong iti ayan nyo Sunday tatati rebi. Dagiti po mangan dagiti po nga aksat trabaho pa lang na imbag nga aldaw yung papagayam. Dagiti amin nga buy-buya kakabsat isang ag-share agkurad. I-share yung kakabsat madama nagpet kayat nga sumali in-reject nagpet gamin sir overqualified kap sir Errol Juanay. Hello to Angelo Alonso Tango Mark happy watching anak ko na ni Gerald Tango. Hey Don Di Francisca Garcia kakabsat kang gagayem ready. Iuray talang sumangsungrek ni Ma'am Clarissa Bulan tiya po nga chairman of the board. Aghay ka Ma'am Clarissa Bulan ti original singer iti Bislak manipod iti probinsya iti Isabela. Kakabsat nga mangipresenta kada kayo dagiti innam nga agsasalip iti daytoy nga singing contest Batch 1 Season 2. Hi to MJ Sportwear and Printing iti kabulwan is Ballesteros Cagayan. Iti muna nga contestant tayo kakabsat nagapo iti barangay Amubuan Ballesteros Cagayan nga iso nga wan sa bali no dini Miss Mayan Tajos nga iti kanta na nga napaulwan agpakada akon biag ko.
Pasqua Ben. Ada kaya po nga tagapayagan na datani ng agbuybuya Linjel Pasqua Ben. Ayabam ni ng tagbuya. May kadwa nga contestant kakabsat. Isungawan sa bali no din ni Miss Aubrey Ugale. Manipod metlaing iti barangay Amubuan Ballesteros Cagayan. Iti kanta nga na Pauluan 7-6. Manipod iti barangay Pataw Bugay Cagayan. Iti may katlo nga contestant kakabsat ket awan sa bali no din ni Mr. Jess Alvarez Utanes. Iti kanta nga na Pauluan riribok iti biyag ko. Coming up next from Amubuan Ballesteros Cagayan, in the person of Mr. Mark Kenneth Calderon. Ay iti kanta na kakabsat mangagyo madamdam iti title na. Kastamet po nga i-welcome tayo ti contestant number 5. Number 5 iso ni Miss Ivy Deseri Takadena. Iti Abulog Cagayan. Ken iti may kanem iso ngawan sa bali no din ni Miss Christine Joy Adriano Dagyo. Iti Claveria Cagayan. Iti kanta na po Isem. Dagiti admin nga agbalin nga mga mangsangsangili kada kayo po dito page ngay pangpanguluan ni Architect Chengwei Lizardo Lengluron iti Manila. Kastamet iti admin na head ni Gerald Tango iti Calgary, Canada, ni Princess Joy to Black. Iti editor-in-chief kakabsat nga dati Hong Kong, ni Marivic Ugaliseria, assistant editor nga dati Hong Kong. Kastamet kin Mrs. Deli Pinol, iti advisor niya po iti grupo. Kastamet kin Lovely Jazz Sunyiga Molina Sunyiga, iti Hong Kong. Ni Catherine Escalona Cantor, iti Qatar. Ni admin Maribel Eslabon Lizardo iti iti Kuwait. Kastamet kini admin May kini Ascado nga dayti Singapore. Kastamet kini admin Madel Arellano ada po is iti Hong Kong. Kastamet kini admin Lobelia Lizardo Tamayo nga dayti Kuwait. Kastamet kini Kastamet kintay barbaro apong admin ni Alan Cortez. Aday sunay ti Isabela. Ken kastamet ken ni Risa Balya Sebastian. Aday sunay iti Manila. Dagito ya po iti 13 nga mangbukbukol. Dagiti admin ko nga mangbukbukol iti Facebook page iti Liwliwa Ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Agyamyaman nagbeta kadagiti amin nga konsultant ko kakapsat. Si personal assistant toy namutibiyang iti nagan ni DJ Mel Passion Dugay Valencia iti DWNI 91.1 Radio Caruba iti Burgos Ilocos Norte isu apo iti agbalin nagbalin nga personal advisor ko apo may nga DJ may nga napintas nga balasang. Agyaman nakmet ken ni Maidos iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, iti Gangnam Station. May sa po nga Korean restaurant. Isu apo ti may sa nga konsultant ko. Kastamet ken ni Manong Antonio Macugay iti Sinait, Ilocos Sur. Asino pa iti consultant ko kaupset. Ken amin apo nga nagbalin nga timultulong kanyak. Dagiti ay nagbalin nga judges ko apo. Agyaman akbet kini Ma'am Salome Barry F. Williams iti United Kingdom. Dagiti nalalatak apo nga recording artist nga nagbalin nga judges tayo iti naglabas nga grand finals. Special mention kadagiti amin nga empleyado iti Rapuk iti DLS Langgaman
soundtrack nga ipangpanguluan ni Sir Dan Langgamang II manipod iti Batak City, Ilocos Norte. Naimbaga po nga rabiyo apo dita rapuk-rapuk. Kakabsat, medyo agure kayo apo tapas talagang tayo datay singer apo iti Rayaw ni Ilocano manipod iti probinsya iti Isabela agbalin nga board chairman of the board tayo iso ni Miss Clarissa Bulan. Kakabsat, I'm watching. Ayan, Ma'am Clarissa Bulan, iti original singer apo iti Bislak, agboy-boyay po iso apo ti agbalin nga chairman of the board, iti daytoy nga Gondaway. Nga rod, dagaya apo iti admin ken consultant ko. Agan anus kayo kakabsat, ta ibasa po nga ibasak dagitoy, ta dagitoy apo ko tramen iti programa tano awan dagitoy apo nga mang baybayabay kanyak, ti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano saan nyo apo nga mabuya ken mangigan iti tangatang no awan dagitoy nga agkakapateg nga supporters iti daytoy nga page. Dagiti agbalin na po nga sponsor to iti daytoy nga Batch 1 Season 2 Singing Contest. Agyaman na kini Madam Marilo Penaranda iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Kastamet kini Mr. Rigger iti Singapore. Ni Len Molina Aleste iti Hong Kong. Ni Evelyn Domingo Talbo iti Macau, China. Ni Norma Garalde iti Spain. Ni Mari Aquino iti Spain. Kastamet kini Joy Berlin Caser iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ni Mrs. Felicitas Quines iti Spain. Ken ni Mami May Urita Molina dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dagito'y apo iti Mangbukbukel. Dagiti sponsor iti daytoy nga panag-live to'y nomotibiyang. Kakabsat, marimaan kayo po nga buy-buya dito yung Facebook page iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Toyanak ken kabsatyo Roderick Temporal Ben Lizardo Molina ti agbalin nga timon iti daytoy nga aldaw. Agyaman at kin ni DJ Ryan Alcabedos Ugale, ni DJ MJ Seria ken ni DJ LJ Tandek iti pa nag-live da apo dito'y page katatay laeng. Thank you very much. Iti Murmuray ken Linglingay nga masarakan iti Barangay Caballo, Ballesteros, Cagayan Facebook page. Ma'am Clarissa Bulan, da kayo apo nga admin ko. Pero kanyo datoy nga account Clarissa Bulan. Ano at dati taunogan? Ni Chengwei. Hello Chengwei. Arkitek at nakatitunog arkitek. Dagiti apo nga admin. Ayan ni Maribik. Nga tumanaw-taw. Awantata ni Maribik ito nga kumanakak. Maribik. Wano ni Maribel. Wano ni Princess. Na kayo apo nga naka-duty. Wano naka-day off. Apo nga admin. Tulungan da. Watching from Gamu Isabela. Francisca Garcia. Ante hello. Happy watching. Mapadayawan na kangabsat nga mangipresenta kada kayo dagiti agbalin nga board of judges iti daytoy nga Gondaway. Hello to Emilio Doles Santos is watching ko nana. Daytoy agbalin nga chairman of the board tayo kakabsat. May isa nga nalatak nga kumakanta nga may isa nga DJ iti
Rayaw ni Ilocano, masarakan iti probinsya iti Isabela, kakabsat. Dahito ikot Facebook page na. Iso na po iti original singer iti kanta nga bislak. May isa nga napintas nga dayag, nalaing nga kumakanta, nga agnanayed iti probinsya iti Isabela. May isa po nga DJ ken napintas nga balasang. Ladies and gentlemen, please welcome DJ Klang Clarissa Bulan, the original singer iti bislak kakabsat ken gagayem. Okay, agure kayo apo ta patukar ko dati kansyon na. Dahito apo iti sonata para kata kayo amin. Dato iso na nagpintas nga balasang. Es YouTube Music. Descarga la aplicación y disfruta de una prueba gratuita. Medyo mapending kayo pa lang babasit kakabsat. Agure kayo lang. Agan anos kayo apo ta timakanos. Iso timakago. Ayan bislak. Original singer. Iso apo ti agbalin. Chairman of the board tayo iti dahito nga gondaway. Judge number 2 is a graduate of Bachelor in Secondary Education, major in MAPE at Cagayan State University, Apari, Cagayan. A former high school and college instructor of the Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan from 1997 to 2016. At present, he is a freelance dance instructor, choreographer, stage decorator, event host and makeup artist. A lifetime member of the Philippine Folk Dance Society. Ladies and gentlemen, please welcome Sir Errol Juanay of Linao, Apari, Cagayan. Let's give him a round of applause. Our next judge is all the way from Gaang, Corimao, Ilocos Norte. A 30-year-old beautiful lady gifted with the golden voice. At present, she's working as healthcare assistant in one of the nursing institutions at Taiwan. He is the 5th placer in the Grand Final Season 1 Singing Contest. Ladies and gentlemen, join me in welcoming Miss Aiza Wamerga de la Cruz. Welcome, Aiza. Judge number 4 is from Calgary, Canada. Our admin head of this Facebook page, Liwliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. A good singer in video okay. He is my kabayan from Payaganis, Ballesteros, Cagayan. Without so much ado, let's welcome Mr. Gerard Lizardo Tango. Our next judge is a handsome young man from the province of Sodipen, La Union. Won the 2nd placer last grand final singing contest. He is still single and very much available. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. John Ray Maala. Our next judge, last judge, but not the least, a beautiful young mother, a beauty queen as well. She loves music. She was once a member of the Aces band as a vocalist, a former OFW musician in Korea for 6 years. Ladies and gentlemen, a warm applause to Mrs. Paularina Armada Roses of Linao, Apari, Cagayan, the Aramina of Apari. Di ba napintas kakabsat? Welcome, Paularina Armada Roses. At tatanay kumagat, nagsakitan di aplak, tayo
bisla ay maulaw. Criteria for judging. Dagito ya po, da kayo po nga board of judges, denggan nyo. Dagito ya po iti obrahan nyo, dito dito nga pasalit. Yan ang bisla, Criteria for judging, voice quality 50%. anyan ang Voice quality 50%. Timing 20%. Originality 20%. Audience impact 10% for a total of 100%. Dagaya po, ti pagibasaran nyo da kayo po nga agkakagaget ken agkakadayaw nga board of judges. Scoring system. 1 is the lowest score and 10 is the highest score. Judges will not give below 5 as the score of the contestant kakabsat. Na kayo po nga board of judges, pangasiyo, tahan nyo nga ikanida itinabababa ng 5. Masapo nga 5 up. Mabalin kayo po nga agiti diti point systems. Point system is allowed. Mabalin kayo nga mga diti 6.75, 5.85, 9.5, 8.7, kasjay kakabsat. Laglagipin nyo da kayo po nga board of judges, sapay kumatahang kayo nga mayaw awan. Hi to Grand Champion Mr. Joel Florido Tagumasi from Amubuan, Ballesteros, Cagayan. iba ay mo. Kakabsat, board of judges, go sir kunana. Aguri ka sir kung madamanak pala, madamanak pala nga agpaspas sa kalye. O da kaya po nga board of judges, kasjaya po. No, the question nyo, agdamag kayo kung dagiti admin ko po, dahil iti patakaran tayo. Iti ubra nyo kakabsat nga board of judges, mabalin kayo nga agite iti grades yo po, score yo ditoy comment section. Kalpasan nga kanta di contestant number 1. Nya. Ipansyo lang nga po kunayo C1 contestant number 1 score ipanyo dyan 8.85 and so on so forth. Kasi lang nga po, as simple as that. Hay kadagiti amin nga 135 viewers na imbaga po nga rabiyo na imbagal daw yo amin. Agyaman to'y numutibiyang kakadwa ka po dagiti admin ko iti ayat yung agbuy-buya dito yung Facebook page iti liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Prices o dati ako ti kapatgan tanarigat iti agkanta nga awan ti premyo na ore siya amat iduwing nakagkanta ka balong ta premyoang ka kunada nya ti premyo klilong kunaka lollipop tira-tirahan han narigat ti madang ma-live ay na. Ayan. Nagrigat sir. Anusam. Ayan na po. Anusam mon. Kakabsat yung gagayem. Dahil kakabsat. Prices na kakabsat. Yak ba ag-comment dyan nakakonsentrate nagtagari dito ay. Ag-comment ka. Madam magamin ti live apo iti rayaw ni Ilocano, iti Isabela, iti Facebook page, iti rayaw ni Ilocano apo nga ayan ni DJ Clang, Clarissa Bulan, madam ati live da magkakapsat. Iso nga kachat ko iso na. Okay kakapsat? Price malipatakon kadadyo ti kapatgan unay gapu kakabsat ta innam dalangag sa agsasalip ngam no ti sumar sa rano apo nga contest ket kasparigan iti probinsya iti Isabela taagbalin nga sa nga pulo apo ti contestant iti first prize iti dayto nga gundaway 500 pesos preload kasi innam da maapo iso nga hangkong empan iti 1,000 preload nga tate. Second prize 300 pesos preload. Third prize, 200 pesos preload. Consolation prizes will be given 100 pesos preload kada kwada kakabsat. Handa nga nalugi. Kita mga latayo apo ti top 2 laang.
mangalan alak apo iti top 2, ti first kan second, iduling ko agi jaya po nga nangabak, sumali danto apo iti semi-finalists. Semi-finals. Agbalidan to apo nga semi-finalist na gidua. Kahit siyempre, dagi 3rd, 4th, 5, and 6, matinagda. No, madunto apo iti agpalista, iti si Isabela, Ilocos Norte, La Union, Ilocos Sur, isublik apo iti price nga 1,000 pesos preload, 500 pesos preload iti second, kan agpababa, dati apo nga gawin, ngam kaputa basit, iso nga imbabak kakabsat, iti probinsya iti Cagayan. Ngarod kakabsat na ibaga ko na po dagiti ang kakapatig nga obrahan dagiti Board of Judges kastamit dagiti finalists. Amuyo na po dagiti finalist dita. Ready admin architect Chengwei Lizardo. Tiagbali na po nga tabulator to iti dayti nga gundaway iso ni architect Chengwei Lizardo nga dayti Manila kakabsat dayti ko certified architect baro mabalin nyo pa lang apo da kayong babalasang nagwapo dayti architect tayo iso apo iti nangaramid kan dayti logo iti liwliwa ken rayaw obre ugali good luck kunada. Okay, good luck ket ngarod tapno napintas apo iti panagbuyayo iti dayti nga kanito. Dahito yan na po iti may isa nga intermission number nga isagsagot ko kada kayo amin nga patpatgek nga 132 nga naka-online pangasiyo apo taag share kayo. Kahapon lang tayo'y magkasama at parang bulan ika'y nawala sariwapan sa aking isipan mga sumpa mo at pagsuyo. Nasaan na ang pangako? Ako lang ang mahal mo. Nasaan na ang pangako? At bigla kang lumayo. Ngayong ikaw ay may ibang minamahal. Hangat kong lagi ang iyong ligaya. Kung ikaw ay kanyang iwan, ako'y lalaging naghihintay. Nasaan na ang pangako at bigla kang magbago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Ang puso ko'y nangungulila hanggang kailan magdurusa. Nasaan na ang pangako at bigla kang nagbago? Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo? Nasaan na ang pangako at ako lang mahal mo? Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo? Nasaan na? Kakabsat kang gagayem, hanak apo nga singer, arimidik lang ato yung
nga giging kakantanak kada kayo apo kas panagyaman ko kada kayo amin nga buybuya ano siya po nga sumsumbrek diti Facebook page iti liwliwag kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Amuyo apo nagagara dati boses ko di kalman iso nga no agkyukak alakag palakpak kay latanang kay latagkat katawan tahan yung ipadpadlaw kakapsat. Ket nga rod kakapsat ken kagayem awagan tayo ni timuna nga contestant, Board of Judges, admin, kastamit kini Cheng Wei, Lizardo Lenglon, ready? Hello, kada kayo, kakatawa kayo, apo, nasan nang yung pangako? Okay, ladies and gentlemen, iti pagtangtangsit, iti Barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan, ni Miss Mayan Tabios. Iti kanta na nga napailwang kakabsat, agpakada akon ayat ko. Hampay lang ang agpakpakada balasan ko. Okay, judges, dahito yan na po iti kanta, ti napintas nga balasang nga naga po iti Barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Okay, hold your breath. Nakaya po nga taga Amubuan, na imbaga po nga rabiyo. Nagadoa po nga taga Amubuan. Naimbag karabi tayo amin kakabsat, siya Mayan Tabios from Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Nak
kakabsat, iti timek, wenno kanta ni Miss Mayan Tabios, iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Dagagiti amin na po nga Tabios family, dita Amubuan, happy watching kada kayo amin na po, ni Manong Erning Tabios. Dita Amubuan, happy watching kada kayo amin na po dita Barangay Amubuan, kastamet dagiti barangay officials, iti nasa nga lugar kakabsat. Ket, ngarod, mapantayo meta po iti panagiscore dagiti apo nga Board of Judges Aisa Wamerga de la Cruz ti score na kakabsat Chengwei Lizardo please get alam da ito Chengwei mami or dagiti admin kakabsat agi-score kayo admin ni Ma'am Aisa Wamerga de la Cruz contestant number 1 7.50 o 7.5. Okay, yuray ko po iti grade, iti madaydayong chairman, kastamet na ni Sir Errol Juanay, contestant number 1, 8.50, kasta kakabsat, thank you very much sir. Kastamet ikin Dennis, tanga kakabsat kang gagayam, no saan kayo apo nga board, han kayo nga chairman of the board, pangasi kayo, tasaan kayo, nga gipapans iti number ditoy. Tano, dagiti lang nga po official board of judges iti agipan iti number po agbuya kayo lang nga po hang kayo kadi nga agpapaanawa. Da kayo po nga viewers please. Iso po nga hanga po progreso di Pilipinas ta nasusulpang dagiti Pilipino kakabsat kang gagayem. No saan kayo nga board of judges kakabsat? Pangasiyo tahang kayo agpapans iti ni grades yu dito'y kakabsat kang gagayem. Okay, dahil kita tatay ni Gerald Tango 6.82. Kastamet kini apu anta ni Anta Giga Rabanal 100 ko na nabantanading pakawanam Diyos ko kakabsat kang gagayem. Pangasi ni dapay apo ni Paula Rina Armada 7.50. Maribel kastamet ikin ni John Ray Maala 8. Maribel Eslabon Lizardo datoy ni Chengwei Lizardo agala-ala nga taisuna jak makita po nga aghay Chengwei architect pangasim mantag parangka. Okay, sino pa iti awan kakabsat ken gagayam ni the chairman of the board ni Ma'am Clarissa Bulan. Ma'am Clarissa Bulan, iti rayaw ni Ilocano, dita Isabela, manggagnak, madama kami na po ti live na po, dahil ito'y chairman of the board tayo. Madamanak nga agal-ala, kunana, amuhang ka kami agparang si Kachengwei, hangkag parang dito yung Kachengwei. True sir, kunada, pusto. Tahanak nga agsasawa po ti agsasalawasaw dito'y. Dito'y ayami, dito'y Spain kakabsat, natolnog kita tao dito, hanga kasla dita Pilipinas, apo nagtatangkan ti uluda, agiti lalaki natangkan ti uluda, natatangkan pa iti uluda, iti baba. Kosto. Ani Ma'am Clarissa Dinidila Bulan 7.20, the chairman of the board. Okay, let's proceed to contestant number 2. Kada kayo amin nga board of judges kakabsat, agyaman to'y numutibiyang, dagiti nasulpang kakabsat, agyaman naklatamak kakabsat. Kada kayo, hanagong ut agpaypasulat ibagbaga. Okay, let's proceed to contestant number 2, Miss Aubrey Ugale Manen. Agsubsubli apo ti Tagamubuan Ballesteros Cagayan, iti kanta na nga pa all 176. At dancer ko nada. Okay, thank you very much. Chengwei, ang kaming makita dito nga Chengwei Lizardo, nagbaliw kati account. Ayan, pasen ko na. Good. Mapantaya po, kini Aubrey Ugale. Alada kayo po nga Tagamubuan, naglalain kayo, naglalain nga kumakanta po dita. Apalak na ayan ti barangay ko nga Payaganis Ballesteros Cagayan. Awal lang ba't sa tinalay nga kumanta di jaya po. Video okay, rewda nga riyaw. Makikontest kayo po dita ko lugar kumait. Dahito yung kakabsat, iti contestant number 2 ni Aubrey Ugale. Nimbag, narabi ka na tayo aming kakabsat. Siya si Aubrey Ugale, agtaw 2019, taga-Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Hi to
aldaw sikat mapanpanunuh ko manipod pa'y datat nagamam mo Uray pa'y kasanot pa ng iyong awan ko Sikalat at matagtagainit ko Nagrigatin di ka sa saat Takas ken ka aba nasawa Ninjak metin mapawilan perik na Peti di ni manugot kasi kapin siya pinagsara Ang mukalatan niya at mapasama Mapantagi sa bunsis Tanan namin kaniya Idatan ko'y puso Bagikin kararawa Mapantagi sa bunsis Taag papasa taraksa Rignam pandal ko'y rignam Sudat nagsabay Okay lang, Mama Clarissa Bulan. Okay. No problem. Inggana kaano nga taama ilimeta Ikanayon apan nagsinarakta At tanamak ko amangan wadda maka Kalabirabes nagti iliwkukin ka Nagrigatin di ka sa saat Takas ken ka ada nasawa Ninjak metin mapawilan to'y ritna Peti di niya manugot kasi kakin siya pinagsara Ang mukalatan niya at mapasama Mapantagi sa bensin Sana naman kaniya Idatong ko'y puso Bagikan karawa Mapantagi sa bensis Taag pabasta traksa Rignam kandal ko'y rignahap Isudat nagsabay Mapantagi sa bensis Tanan namin kaniyaya Idatong ko'y puso Pagikan kararawa Thank you very much, Aubrey Ugale, Itiamubuan, Ballesteros, Cagayan, Kakabsat. Okay, judges! I need your score now. Mabalin kayo na po nga agag score kakabsat. Iti contestant number 2. C2 plus your score. Go! MJ Sportwear and Printing, iti masaragan iti kabulwan is Ballesteros Cagayan kakabsat. Da kayo apo nga mayat nga agpaprint iti kastoy nga t-shirt iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ken ati maysa nga style nga nangisit kakabsat nga impos ko dita mabalin kayo nga order apo 350 iti bayad na apo at t-shirt na kompleton iti panakaipan na nga logo. Okay, datadan
8.99, 7.35, 7.30, Chingwei, Agalakan Chingwei. Kastamit nga gyaman nag iti Bastikoy Philippines, iti Bastikoy Ballesteros, Alakapan Ken Lasam, kastamit iti Flora Apayao Branches kakabsat ken gagayem. Dagito ya po iti Bastikoy Philippines, no kayat ya po tagpalamis, dita Ballesteros kagayan, mapang kayo lang nga po dita bandana iti amyanan dita Quezon Colleges of the North Main Building. Bastikoy Ballesteros kagayan, Bastikoy Alakapan, Bastikoy Lasam, ken Bastikoy Flora Apayao. Makita yun ni ading ko DJ Flora Apayao kakabsat, iti treasurer, iti liwliwa ken rayaw, dagiti OFWs ni Mrs. Kathleen Molina Pascual. Hello ka dagiti pamilya na po dita Flora, dita Barubok. Dati kayong ko ni nagan na niya kaming hangadji sa dam tinagan na. Hello Angel, happy watching Angel. Thank you, Acosta Julie. Hanggang agitititigay grades dito ikabsa, tamatikaw dagiti para alati grade. Acosta Julie ko na watching Aurora Tapero kakabsat, agitay saan nga dyan, saan kayo agis score. Makapungtot ni Chengwei Lizardo Lenglon. Oy da kayo apo, imbaga alaw tatay mo, nga, no saan kayo nga official Chairman of Board of Judges kakabsat kang gagayem, makapungtutakon. No saan kayo apong official board, Chairman of Board of Judges, pangasiyo ka di apo tahang kayong agipapans, itinamdam berawan ti karapatan nyo, nga agiskor, tahang kayo apo, nga judge, hang kayong inala. No kaya yung ti agjudge apo into subaruno nga Bats 2, Bats 3, Bats 4, Bats 5, Sigarati, Bats 10, agpresenta kayo to kanyak, tagi-sponsor kayo, alang kayo sigida po nga judges, Maulawak Mildred. When agpapaling dagita, ko na ni Sir Errol, agpakpakasin nagkata kayo apo, no, kaya't yung tagbuya apo, tasang kayo nga mablock, i-block na kayo apo, dagiti tracing admin ko, ay pasensya kayo apo, agpagpakasin nagkada kayo umahang kayo nga makaawat iti Ilocano, kaya yung Espanyol kakabsat, ustedes no tiene derecho para hacer jurado en esto programa. Nawatan nyo apo? Ay Diyos! Idi season 1 kastoy, nagaduman din ng takon nga mahan na agugungot kakabsat. Numawatan nyo ti Ilocano apo, agyaman nagkano sana siguro na yan na kayo apo nga pasaway. No estudyante kayo ko talaga nga binakal kayo kumante iti eraser no chok. Pagbakalak ti chok kin eraser iti mistro na kapo data QCN. Talaga nga ibakal ko di jay naglalong hangag dengdengag ti estudyante. Agbuya kayo lang apo, tapnuhan na nga madistract dahil ito'y programa tayo. Tabangay at dadagiti admin ko apo, nonya ti kaya yung kanyada, ag-request kayo lang apo, tanuhan na agpungpung doon. Hanagpungpung doon, ibagbaga na tagpapaiso. Okay, let's proceed to contestant number 3 in the person of Mr. Jess Alvarez Utanes from Pataw, Bugay, Cagayan. Iti kanta na nga na Paul 1, Reebok, iti biyag ko. Shout out, ti tagapayagan ko na dapo. Ulitek kakabsat pangpangasiyo, tanohang kayo nga mabablak, ure no kakasinak nga agpapapalo apo, tanong no nasulpon kayo, hanga may suro apo kita agsasangati ormot na, pangpangasiyo apo tahang kayo nga gipapans iti number ditoy, tahang kayo nga official Board of Judges. Ladies and gentlemen, ti pagtangtangsit iti Pataw Bugay Cagayan ni Jess, Mr. Jess Alvarez Utanes. Hi, siya ang Jess Utanes nga taga Bugay Cagayan.
Ajapun nawaya Yang riribukan pailang day tirik na Kasta magnadan Susumbatang bigyan O apay siya pailang isu-isugin Pasunday ka Kaniyak idadariran Iso nga pangaasin ka din taadaywang na Panunutan kuma Ada puso ang daan Lukas bilang tasyang ti mailawaan Sikat din te Haribong to'y biyag ko Kasindang nga panunod Itangkat na biro Na mailimir Na adapan na gayat ko Yeah, agamaka Kaamukha patay sa lumaka Pasunday ka Kaniyak idardariran Iso nga pangaasin ka din taadaywang na Panunutan kuma Ada puso halundaan Lukas bilang tasyang ti mailawaan Sikat din te Hariribok ko'y biyag ko Kasindang nga panunod Hitangkat na griro Jak mailimir Nga adapan na gayat ko Nen agamata Kaamukha patay sa lumaka Hamon lanarude Ajapun nawaya Ngam riribuk kempay lang day tuirig na Basta med nga adan Susumbatang mitibyan No apaya siya pay lang Tisulisuge Sikat din Hariribok ko'y biyag ko Kasindang nga panunod Itangkat na griro Jak mailimir Nga adapan na gayat ko Ngayon agamakas Kaamukha patay sa lumaka Sikat kinteng Hariribok ko'y biyag ko Kasindang nga panunod Itangkat na griro Jak mailimir Dajay kakabsat iti pagtangtangsit iti pattaw bugay kagayan ngawan sa bali nun ni Mr. Jess Alvarez Utanes iti riribok iti biyag ko apay baro riniribok na kaya iti biyag mo. Ayang kakabsat, medyo timadirektahan na podo di tayang ko. Happy watching to Mami Mai, da kaya po nga 146 nga nak-online. Alak da kayo po nga buybuya. Hangkay nga tan apo ibagbaga lang tagpay. So thank you for your cooperation na po ta. Siyempre, si kayo ti dati ayang ko dagiti amin nga admin ko apo makasyudo da magkada kayo iso nga agbuya kayo lo nga pagpalakpak kayo imbes nga agre agiscore kayo tital maganyo kidi apo dagita puspuso ka dagita like kan iseryo kasjay lang apo as simple as that di ba Sir Errol nagpungtot pa ni Sir Errol apo ni Sir Errol kakabsat huanay
Kadwa ka po nga mangisulsulo iti QCN Ballesteros Cagayan, idi tiyempo mi 1997 to 2016, isuna ko siya 1997 to 2007. 1997 to 2007 naklang apo di QCN, iso nga, no da kami dito makapungtot, apo ag-career kami apo ti estudyante mi idi. Uri na bubuyan na puti ni Mami May, ay ni Ma'am Lina, ni Ma'am Gilda. Talaga nga, gaya, ipayapay, mitap, baot ka na di first year high school student, hindi no, handa kami ni dengdenggan, apo, gungot kami, apo, aglalo kiti college, no, kiti college, kiti bubuya po, nga mga college dito, kiti bubuya po, viewers na ni, nga dato'y abroad, adot estudyante mi, apo, kakasita kita, paglampasok, ida, uray no nakapaldada, agmens kami, kunada ka, ay kita agmang, kunakano ka, so nga, ado apo ti pasadas to nomotibiyang, when sir, mabusitak ko na, answer, easy ka lang, data ka lang di admin. Ay, ang mana po, kas gito, brame, nauyong kami di. Apay ni awan ni Sir Reynaldo Inayo dito ikakabsat kang gagayem. Hello sir, kunata. Okay, gapwa po, iti, may katatlo. May katatlo apo na dyan. Okay, medyo agposnak pa lang apo ta, ipasok kumat apo iti, dagiti dahito iti kanta may isang intermission number nga ipapay kada kayo. Da kayo apo nga chairman dagiti amin nga board of judges mabalin yun nga iti ditiscore yung kakatawa kayo manin talaga apo. Iso nga dakka ado ti experience sami apo dita pagadalan nga Quezon Colleges of the Ngam nasa sangpat kami apo. Ora no kas Jamie da kami nauyong kami ng kabutang da kami dagiti estudyante di. Ruby Rosa Barca sa Guillermo di ba ma'am? Kasdi apo, nuhang ka nga nauyong nga mistro, wana da kadenggan, talaga nga ipasayag ko apo ti eraser kada chok. Data ni admin na Alan Cortez, binatok diya kabay na isumot tinapuntaan na rin. Ala, apo kakabsat. Okay, ladies and gentlemen, I have the honor to present to you the one of the member of the Board of Judges, Mrs. Paula Rina Armada Roses, iti intermission number na kakabsat. Daw amin kanyayo apo at kanta kay Aka Aramina iti linaw apari Cagayan. Guess mine's not the first. Mrs. Paula Rina Armada Roses, one of the Board of Judges. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. You know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for. Hi Berlin, di sponsor kayo po. But baby, can't you see? There's nothing else for me to do. I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide than to push my love aside out of my head. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, forget him. My heart is saying, don't let go. Hold on till the end, and that's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide.
kakabsat. Thank you. Thank you, Mrs. Paula Rina Armada, Roses, Itilinaw, Apari Cagayan. Dahito yung apo ti pagtangtang si Tike, QCN, idi kapigsami apo, iti talagang, idi apo tiyempo na. So pa apo tinangabak iti Miss QCN, jakamun niya nga 19 idi Paula, idi nangabak iti beauty contest. Tipintas na mga ubing dato yan. First year high school, nangabakan na po, waki-waki na dagiti second year, third year, fourth year college nga contestant beauty contest, agasam dat kakabsat kang gagayem. So nga, dahi tapo ti pagtangtang si tapo ti barangay Linaw, Apari Cagayan. Kaya tagyaman nagbeta po, kaya't kuman nga kablawan iti barangay council, iti barangay Linaw, Apari Cagayan. Adyak amuno ni Apo Errol Juan, konsehal pa lang iso na dita. Ket naimbaga po nga rabiyo naman manamayat nga panagbuy-buya yo amin na po dita Linaw, Apari Cagayan. Manipod apo dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. To'y pagayam yo titangatang agbalin iti nga timon iti daytoy nga programa. Roderick Lizardo, Ben Lizardo Molina, iti makadkadwayo lang nga po. Agkwa kayo po, ag-share kayo. Grand champion pa jay, Yuletide Singing Contest jay aparikunan. Aramina, tila nga nakakapsat, nagpintas tarupa na. Akalang lang adakin ni Mami May. Di ba Mami May? Sa anong ko nana. Alawon sir, kung ano si kati BHW na BNS dita. Alay kakapsat, mabantay na iti may kapat nga contestant. Naala yun, naada si Mang Puten nga kwan. Aguri kaya po ta nakastrek. Sorry, pina-score ko dyan. Okay lang. Okay. Ada kaya po nga agalala iti score na ala yun. Iti siya sino man po nga makapasok iti first placer, second placer ditoy, adanton tiyansada po nga pumasok iti semi-finals. Iso nga, da kayo po nga, iti sumaruno po nga, batch 2, mabantayo iti ag-contest iti, no sino ti makakompleto, no Isabela, wano Ilocos Norte, wano Ilocos Sur, wano La Union, isuda po iti sumabak iti batch 2. Ag ino na kayo po no, adasa nga pulo nga contestant, well and good. No awan, no basta adasa nga pulo nga contestant kakabsat, ag sublinak iti 1,000 pesos preload, 500 pesos preload, 300 pesos preload, kasjay kakabsat ngam no basilang, 7 lang, mapanlata po nga 5 gasot nga preload, 300 pesos, kung 200 pesos, and so on and so forth. Ilaban ko kumako. Kung inireject ko tamok mo nalaing sama siya ilaban ko nawanin apa adapay na mamaulan ni Joel Florido tagumasin no lumaban ni Paula. Okay. Kakabsat ken kagayem. Dahito yan na po iti may kapat nga contestant. Sir, nya parapol. Hanak payag parapol apo. July 19 apo iti rapol datay Burias kakabsat kang gagayem. Hang kayo pa nga nagpalo, wampay pa-invite yo apo nga 5 agpalo, ka nag-subscribe ti YouTube channel ti Unubuti Biyang, nagadu kami na apo nga naiimot nga Ilocano. Nakasubscribe da lang aro doon, imbabawi da pa ilang di YouTube channel. Di da pa ilang kurad da nagbabawi. Ay apo, por Diyos. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Mr. Mark Kenneth Calderon, manipod manen iti Barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan. Hi, Mark Kenneth Calderon, dagiti amin nga Calderon family dita Amubuan. Happy watching po na imbang nga rabiyo amin. Native baboy, native nga talaga. Kung na dati aglago ko, nadakayan kanupa yan, agbalin sa mga takungang kaabsat, tabasit ka, medyo daka mo ta in lockdown sa taybula ni. Di na kayang damutin nga kaslataong. Okay, Kenneth, Mark Kenneth. Ko mayat no masikugong ko nakpaikidin. Gatanot ng may isa para pwede ba ang Ilocos, sir? Kunada. Ilocos, nya ti pwede apo. Nga makikontest uno, makikontest iti baboy. Wala kaya po ta umang sakit kalabukog ko. Lumaban tayo lata no kwa sir, mga bak ko na. Naimbaga rabi ka daw amin kakabsat sa ni Mark Kenneth Calderon ang 2021 taga Amubuan, Ballesteros, Cagayan.
inak na sabat umakit ngem nalapsat unis makit kimidma nagtibayo to'y kaunga no tilangan imet paudi ti pamagi na wow sexy Pagkawin sa anti-sexy Lungay na pailat makagargaring Bumakit nga agpaiso Tatig sa pailat nababato Makalino ipatong na Makaparugsok pailat kimina Agbabakita Isut kong kunagad kanya Uray manoy uyaw pendak Bida metrik na To'y marik na Agbabaketa Puno nga agbabaketa Bida nga minum mo tiganas Di bakit akain na yan ayat Agbabaketa Puno nga agbabaketa Di dalamin ang mutiganas Di bakit akain na yan ayan Di pumatol iti bakit Kes na kadat langit Awang sa pulen ti kinasangit Harakok na ketinage Di bakit nasingsimpet Nabangbang luawan mintis Huray no kuridetbet Awan sa pude may nakinagaget Nakelariro tay kunkunada Nga amoy lupa ti angot da Ti bakit akaromansa Nagpaiduma ti ganas na Agbabaketa Isut kun kunada kanya Uray manoy uyaw wenda Di metrik na To'y marik na Agbabaketa Puno nga agbabaketa Di dami ng mutigalas Di bakit akain na yan ayat Agbabaketa Puno nga agbabaketa Di dangami ng mutiganas Di bakit akain na yan ayan Di pumatol iti bakit Daskas la kadat lakit Awan sa pulen ti kinasamit Rakop na ketinage Di bakit nasingsimpet Nabangbang luawan mintis Uray no kuridetbet Awan sa pulen may nakinagaget Bakelariro tay kunkunada Nga amoy lupa ti angot da Ti bakit akaromansa Nagpaiduma ti ganas na Agbabaketak Isut kun kunada kanya Uray manoy uyaw wendak Di ba metrik na To'y marik na Agbabaketa Puno nga agbabaketa Di dami ang mutiganas Di bakit akain na yan ayat Di dami ang mutiganas Di bakit akain na yan ayat
Dahil po ni Mark Kenneth Calderon Manipol iti barangay Amubuan Ballesteros Cagayan. Makakatawag dati comment ni Joel Tagumasi apo ti winner tayo ti season 1. Alag babagat sa aming mga taga Amubuanan ko na po. Kakabsat, nakita yo po nagwagwapo nga naglalay nga kumakanta di taga Amubuan. Example po ni Joel Tagumasi, nagwapo na lang nga kumanta pay. Tapos dati man ni Mark Kenneth Calderon, nagwapo manin na lang man nga kumanta po. Ngam tinagas na ibagadagat agbabakot mo kano ti kinantada. So sa bagay po, mayat with feelings pay. Kakabsat kin gagayem, dahito yada kayo po ti Facebook page ti Liliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, bayan dak apo nga mang Liliwa ken mang rayrayaw kada kayo amin nga OFW, kastamet apo dagiti dadta Pilipinas iti daytoy nga rabi iyo apo. Thank you very much. Ken dagiti amin na pong judges, mabalin kayo na pong agpans wenno agite iti iskoryo ditoy comment section. Da kayo nga hanga judge. Balin baka madamdami kanyo manen ti 120% ni Mark Kenneth Calderon. Okay, kakabsat. Adalangan duwa nga nabatbatya po nga contestant tayo. Kaya't kung ipakamo kada kayo amin na po dita Isabela, kastamit po dita Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, diti Apayao, kastamit po dita Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Ayan man nga pakadanunan dahito nga signal tayo po iti Facebook page. Iyawawis ko po iti panagpalis tayo po iti kada provinces. Kasi masapul ko po ti 10 nga probinsya aglalaban da po. Malpasan ti Cagayan, sumaron iti Isabela, wano Ilocos Norte. Makita to ya po ti taga Pangasinan pay kakabsat. Makita tayo na po no anya nga probinsya iti kalaingan nga kumakanta into no sa semifinal kastamit into no grand finals. Anya man na po iti dagiti mayat nga gisponsor po iti daytoy nga Facebook page. I-message da lang nga po lalo into no semifinals kan grand finals. Ado po iti sponsor ko po the same prices. First prize iti grand finals kakabsat 10,000 pesos, 7,000, 5,000, 4,000, 3,000. Makitak to po malanak lang ata siguro top 5. Iso nga da kaya po nga mayat nga gi-sponsor po no ado ti sponsor the same prices iti grand finals 10,000 pesos first prize, 7,000, 5,000, 4,000, 3,000. Anya pa lang ti sa pulo nyo po. Dito ilang liwliwakin rayaw dakiti OFWs nga Ilocano apo iti pakasarakan nyo, iti kadakasta kadakkel iti papremyo na po. Tatoy pagayam yo, aramidik amin iti pagsayatan ken pagpintasan daytoy programa tayo ato tatni kasta po mayat apo iti panagbuyayo iti tangatang da kayo nga OFW adu tayo kung galing naman Mark Kenneth Conada. Okay kakabsat, ajay kanta nga agbabakit. Api ka Mark Kenneth kaya mo tibakot na po nagado nga babakot dito yung Santa Cruz Tenerife Spain jak ano available da kakabsat. Okay ladies and gentlemen, may salangan na po dua. Kaya't kumasakbay nga agkantada po, kaya't kumante agyaman kadagiti amin nga sponsor ni Ma'am Marilo Penaranda, iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, Mr. Rigger, iti Singapore, Len Molina Aleste, iti Hong Kong, Evelyn Domingo Talbo, iti Macau, China, ni Norma Garalde, iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, ni Maria Aquino, iti Santa Cruz, Tenerife, Spain, ni Mrs. Joy Berlin Caseri, iti Tenerife, Spain, ni Mrs. Felicitas Kines, iti Tenerife, Spain, ken kastamet iti asawa kakabsat ni Mrs. May Orita Molina iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dagito ya po iti agbalin nga sponsor ko. Isuda po iti nangted iti pagpalod ko kadag iti mga abak. Daga anya sino man kada kayo po iti mga abak. Da kayo amin nga contestant kakabsat. Lodan kayo into no Martes apo ito lod panang load ko nangabak ka kung saan itid mo ti number mo kanya ti SIM card mo ti M Globe Smart mo no talk and text automatic apo nga i-load ko dagita inababak yo tanyaman nga sa sinaok apo dito adan nakaungutan apo anyaman nga nasa ok apo ditoy aramidik apo awanti nga scam daytoy liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano da kayo apo nga makisalip iti binunutan raffle iti maysa nga native nga Burias mabalimpay nga agduwa ajay apo apalo kayo 5 nga agpalo
tapos qualified kayo apo nga makiayayam, ngem taga Cagayan wano taga Cagayan lang apo. Tano mga bakay taga Ilocos Sur, mapanalan Jiburias Jibalay, sumangpot to Ilocos Sur, na quarantine pa apo na tayo tumo lang nga nakadanon di Ilocos Sur. So nga exclusively for Cagayan only apo. Iti makisalip ijay rapol iti native nga Burias. Ti balor na kakabsat ko 3,000 kano ti balor na kasam. Ayan nga, live streaming nga po, ti pakasarakan nyo, ti kakasting ka, tatakal nga premyo. Gapo, kadagiti agkakapatig nga sponsor po. Isang agyam-yaman na unay po, ti talik. Yung continue mo, ti biyang. Okay. Elect ko ni Marcel Joy. Okay, kakabsat kin gagayem. Dahito yun na po, iti sumarunong nga contestant tayo, dapay dua. Dagiti apo nga Board of Judges, intid yu tayo iskoryon. Okay, kakabsat ken kagayem. Dahito ya po iti maysa nga iti contestant number 5 kakabsat, ada yung message na kanyak. Kung na nakakabsat, ada kano problema na, tahan na kanong ma-open dati ismure, natatay lang. Iso nga, pagpaspasin siya ang manong, sorry, into no maminsan nak ko na iso nga, contestant number 5 kakabsat, medyo, ay contestant number 5 kakabsat, just leave it blank. IB Deseri Takadena, iso apo iti na contestant number 5 nag-message kanya iso nga sorry manong jak nga may upload dato ismule ko kunana iso nga at amok gamin may kamat na tatay kakabsat ken gagayam iso nga thank you IB Deseri Takadena for joining this Facebook page sakit sapay kumakabsat ta adanto chance mga agsubli into no wild cards. Agredi kanta agiti agredi kanton ta mapabarang makaagsubli kanton no wild cards isubli kanton palubos na po Dios. Da kayo amin nga makisalsalip gamin na po. Masapol nga no makisalip kayo ti daytoy nga pa contest smule maamuyo nga i-download ti smule. Amala kayo ti agpa VIP kayo agbayad kayo apo ti smule application saan nga libre iso nga kas pangarigan ta dati nangabaktan ati mga bak 1,000 tinabak na no nag-download ti application baka sa nag-download ta ti ismule ta maki-contest han nga iso na nga singer nga dati made iso nga no sa dati nga singer kayo ti ismule na po mabalin awang problema amoy iti ag-download amoy iti ag-upload kadag lalaok handa nga damagdamagan sir kasano kasjay inya ta mo kakabsat kang gagayam iso nga problema yun ni kwan agpa-contest nakhanak nga mabalin nga gisuro kada kayo iso nga da kayo amin na po nga magi-contest ti kayat ko lagatay talaga nga naka-ready po nga makigubat hanga awan ti bala na kadaglalawok so nga thank you very much IB Desiree Takadena ading baliwan tanto. Okay, timay kanema po ni Christine Joy Adriano Daguillo iti Claveria Cagayan iti kanta nga napawluan isem ay naimas ati isem mayat ati isem kakabsat mayat ti isem dagiti tattao kakabsat dita Pilipinas no adu ti kwartada ngag impawit dagiti OFWs di ba? Happy watching to President Christopher Paz na imbag panagbuybuyam apo presidente ti Asupil diti Santa Cruz Tenerife Spain da kayo amin nga officers and members dagiti apo nagbalin nga sponsor ko iti naglabas nga grand finals thank you very much kada kayo agkatawan ni Lorraine gusto Lorraine naisim da no adu kwartada ngam no wanti kwartada apo agmumuryot da payu uray da dagiti pawpawit yung OFW di ba OFW madati na maningatan pay so Quezon James Tabios happy watching kakatawa kayo ready Christine ay so apo ni Christine Joy Adriano Daguillo from Claveria Cagayan.
Isa mapagkabayagat Mumuray dagit mata Kinisip magagas Mangyuri wato'y kaungga Isa maduit isawena Aday sa mamakagura Aday sa marayawan na ka Kinisa magpagustukan ka Uray ada amin kaya Hi to Ma'am Evelyn Olivas Katli, Miss Sakti Grade 1 ng Katoya po. Uray ba'y nuwag paspasog nuda Nuwis man naprik nagmapagmayat Isem, umisem ka man biyag ko Lulawag ka man, to'y barukong ko Tayin sa mo, isot mga iayo Day ko'y pusog nagnuwan dilimdo Isa mapagkabayagat Mumuray dagit mata Kalisot magagas Mangyuri wato'y kaungga Isa maduit isawena Dahil sa mamakagura Dahil sa marayawan na ka Kinisa magpagustukan ka Uray ada amin kaya karikat Uray pa'y luak pupuntuta Uray pa'y luak paspasog noda Nuwis man nakrik mapagmayat Isem, umisem ka man biyag ko Lulawag ka man, to'y barukong ko Tayin mo, isot mga iayo Day ko'y pusok nagnuwan dilimdo Isem, umisem ka man biyag ko Lulawag ka man, to'y barukong ko Tayin mo, isot mga iayo Day ko'y pusok nagnuwan dilimdo Isem, umisem ka man biyag ko Lulawag ka man, to'y barukong ko Tayin mo, isot mga iayo Day to'y pusok nagnuwan dilimdo Dayaya po ni Christine Joy Adriano Dagyo. Kaabsat kang gagayem. Dayayan tinagpatinggana po ti 5 nga contestant tayo. Matinag iti talo, agbati kanyak iti 2. Asino kada kawaday nga 5 po, iti mapaggasatan, iti daytoy nga batch 1. Kasi kakabsat once nga na-schedule ko, 5, 4, 7, 8 iti contestant, masapol nga ituloy ko apo. Isong hawan ti palapsak nga Domingo apo, tapno ti kasta malpas ko dato, uray no taltalo da, hauray man no dududwada nga contest, maya lata. Tano bukudan dati premyo kakabsat. Hi Abigail Molina Vicente Garperio, happy watching kata kayo amin apo. Okay, Board of Judges, babalin nyo na po nga ited. Dahil po iti para kata kayo amin na po nga buya. Good luck number 3 kung kunada kapsat. Ayan kakabsat, agbabakit kin ni ICM sir kung nadadya ka mo po ta hanak nga judge. Awan ti pa kay hanak apo nga may bilbilang nga judge ta siyak ti host. Dagiti inom nga nakisalip kakabsat 5 ay ayat at idaamin na po awan ti pa kay bibibya nga iti decision dagiti Board of Judges kakabsat ken gagayem. Tahan ko nga tinulagan dagiti Board of Judges nga ayon Jan Ray kana man ti kansyo mo Jan Ray. Hangko tinulagan na po kiti Board of Judges nga, huy, pangabakam ni contestant number 7. No, apo, hangko pulos ng may baga apo ajay. Iso nga, siyempre, judge da po, hamo mabalin nga kapatang ti judges kakapsat. At danak apo ti legal system. Hanak mabalin nga giskam apo ditoy. No manok ko ida sir, kunada manok yung latapo ngam siyak, manok ko ida amin. Awan ko maapo ti matinlag kanya, dangam gaputa, ti may sangayaya mapo, adda mga bak, adamot mga bak,
iso nga kapilitan apo nga adamatin nagkanyada nga talo. Para kada kayo amin kakabsat nga habang compute ni Architect, babalin ka computer ta ibagata TV result kakabsat sa amon to isay message kanya. Dating gawi Architect Chengwei Lizardo Lenglon. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamet kenyan. Dinggem tuy asuk, ilim tuy pusuk, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Dinggem tuy putok, putok tuy pusuk, awawagan na ka, dinggem ka din alam. Umay kagtoy sibay, usok umay payapay, tapnon maepepan, iliw kesenay. Iliwek di ka rin yuni, ayat di damdamo, dinayrot ngarakuk, abuyugan ti as-aso. Ililiwek di, agip na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bokbokot. Ililiwek ti areng mang titileng tilapayag, umaikan obyag ko, mailiwak unay ken ka. Happy watching kada kayo ngayon po. Na kayo nga maki-contest kakapsat, ikan nyo mo ti feelings na. Hangatin matter kayo sa nakatador nga daragdag. Na kayo po nga maki-contest tupay. Agbuya kayo. Ikaw mo tati sala-sala na. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagag, ay ayaten ka, kasta kamet kanyag. Dinggem tuy asuk, ilim tuy pusuk, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Dinggem tuy putok, putok tuy pusuk, awawagan na ka, dinggem ka din alam. Umay ka tuy sibay, usok umay palyapay, tapnon maepepan, iliw kesenay. Iliwek di ka rin yuni, ayat di damdamo, inayrut ngarakop, abuyugan ti as-aso. Ililiwek di, agep na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bokbok. Kakabsat, adatum na tawag apo. Dahil apo iti para kata kayo amin nga nakakwan. Ket Jan Ray, kan naman ti kansyon mo Jan Ray. Jan Ray. Di first placer apo iti grand final sa yung narami diti June 21. Dahil apo iti kwan na. First placer. Ito yan po iti pagtangtang sit apo iti Sudipen La Union in the person of John Ray Maala ken ni Gretchen de la Cruz Yap. Joet John Ray Maala ken ni Gretchen de la Cruz Yap. Dagiti apo ti finalist ni Gretchen, second placer ni John Ray. Sabi nila
Ada problema nakakapsat daw insen ni may ni kwa ni John Ray. May tatay John Ray ni insen anak mo. Okay, kakapsat, yuwalay tayo po iti desisyon, dagiti hurado tayo, madam mga compute, binigla nakmet ngamin, hanak prepared ko na, siyempre ang mumot. O, tato yung kakapsat, tinted na. Babagit mata po di Tagalaw niyan. Siya ni Johnny maalang residente ni San Jose sa Lipan La Union. Gati nga kantak isagot ko kanyayo. Ada inak na sabat, bumakit ng nalaksa. Ibig sa makikinig mak, nagtibayo tu'y kaunda. Nuti lang nga, ginepaun. Okay, ay sawan. Ginawang sexy, at tawang santi 60 lang ay napailat makagargari. Ibakit nga agpansin, napigsapay laing nababato. Makaalino ti patong nga, makaparong supay lapit kinina. Babaketa, isukon ko na da kanya. Second placer in grand final kakapsat, John Ray Malaite, Isudipen La Union. Babaketa, May sa akong board of judges tayo iti tayo daw. di gagami na mo ti ganas, ibaketa ka inayan ayan. Babaketa, ganas, ibaketa ka inayan ayan. Ipumatol iti bakit, kaskala adat lang. Awan sa pulang tikinasang itarakop na itinagit. Iti bakit nasisintet, mapangbagyo awan litis. Uray yung kuridet-det, awan sa pulang na kinagagit. Dakilari rin tayo kunada, nga amigo pa ti amot da. Ibakit ka karumansa, na ipay duma, iganas na. Babaketa, isipon ko na kanya. Ure manuyo ya wenda, di da metrik na, tuy mariknak. Babaketa, gudlungan babaketa, di dagami na mo tiganas, ibaketa ka inayan ayan. Babaketa, gudlungan babaketa, di dagami na mo tiganas, ibaketa ka inayan ayan. O, dapat ikintay na sa flying kiss. Ipumatol iti bakit, kaskala adat lang. Awan sa pulang tikinasang itarakot na itinagit. Iti bakit
nasingsingpit, nabangbagyo awan lintis, uray no kuribet awan sa ulam mo na kinagagye. Daklari ritay kung kunada, nga amigo pa ti amot da, ti bakit na karuman sa naipay duna, ti ganas na. Ada bakit na, isukon kunada kanya, ure manuyo yawan da, di da metrik na, tuy marik na. Budungan babaketa, di gagamin ang butiganas, di baketa kainayan ayat. Di gagamin ang butiganas, di baketa kainayan ayat. Kuku. Thank you. Kakabsat isuradyo ni Mr. John Ray maalay iti Sudipan La Union tinagbali na po nga second placer iti napasapak nga grand finals tayo di June 21, 2020. Thank you very much John Ray. Ti apo nga may isang hurada tayo iti daytoy nga gundaway. Adag tawag kanya ka po may singer to utang ko. Aguray ka mana patang tamadamdam ako naka-live na. Naimbag na biyaming kakabsat, ada pinakmansang waning yun, siya ni Joel Florida Tagumasi, nga agpawin ito 20, taga-amubuan. Mr. Joel Florida Tagumasi ti Cheche, iti winner tayo ako. Inak na sabat, bumakit, nim na lapsat, inismak, kitimigmat, nagtiba yung kaunga. Ang pabagat lang tagakabsat, awan tiyang lalakay. Ipag maginawa sexy, agtawin santi 60, yung ay naulat makagargari. Bumakit nga agpaiso, na pigsapay na babato, makaalino ipatong na, makaparutso pa'y latinina. Babaketa, isukon ko na da kanya, uray manuy uyawen da, pidamektik na, tuy marik na. Babaketa, pudno nga babaketa, di dangami na mutiganas, pibakit akainayan ayos. Oy, giling-giling na pa'y hello, Joel Florido Tagumasi di tamo 1 manso, giling mo balong. At na kanya ako nga puti resulta. Kasinala agdat langit, awan sa pulang tiking na sangit, arakot na kiting na de, ibakit na sing-sing. Ay to Sheila Marie Kaluya, happy watching Sheila kanangan. Ay nung kuribet-bet, awan sa pulang na kinagade. Daklariru tay kunkunada, nga amoy lupati angot da, di bakit akaruman sa nagpayuma, iganas na. Babaketa, isukon ko na da kanya, uray manuy uyawen da, di damit na, tuy marik na. Dajaya po iti agbabakit. Ang kayo da nagkakabsat na kayo po nga viewers,
Tagparami dakto apo iti agpakompos na tungot ti aglalakay ken aguubing tahan lang puro agbabakot mabili apo ti bakot no kakastoy nga kanta ti kang kantaan da panay mo lang abakotan awa mo lat aglalakay kada aguubingan agbabakot latta kunada iso nga first latan kunada kaya apo nagadu nga tagalinaw viewers mo in share ko dagita hello kada kayo amin apo nga tagalinaw apari kagayan happy watching kada kayo iti Napoles family, iti Leste family kakabsat, happy watching kata kayo amin. Thank you very much, Sir Errol Juanay and Paula Rina Armada Roses kakabsat. At kanya ko na po ito resulta, insen kanya ko ni architect, sino nga taapo, iti nga bakim sakbaya po nga itit ko, ipakitak apo iti chairman of the board, iti kansyon na po iti YouTube kakabsat, yaka mo naman nag-send kanya, ni Ma'am Clarissa Abulan. Dati po iti chairman of the board, may isang recording artist. Aday so na iti Rayaw dagiti Ilocano, ni Ilocano iti Isabela province. Ay apo na ka ang ama, romansa ay nagtana, kanay na naiyak lang. Dakkel ti pamagina, macho guwapo ako nata, arig na pantay panpan, ar-araya itirang iin. Adanopyo ang nagtayan, ay apo na ka ang ama, romansa ay nagtana, kanay na naiyak lang. Dakkel ti pamagina, macho guwapo ako nata, karig na paytay banban, kasar ariya itirang bitin. Anyan abis lang, nagmayaten abis lang. Anyan abis lang, nagtakelen abis lang. Anyan abis lang, at katanay kumagat, nagsakiten ti aplak, talbis lang ay maulawak. Anyan abis lang, nagmayaten abis lang. Anyan abis lang, nagtakelen abis lang. Anyan abis lang, at tanay kumagat, nagsakiten ti aplak, talbis lang ay maulawak. Adanopyo ang tayan, ay apo na ka ang ama, no romansa ay nagtanay, kanay na naiyaplat. Dakkel ti pamagina, macho guwapo ako nata, karig na paytay panpan, kasar ariya itira iin. Anyan abis lang, nagmayaten abis lang. Anyan abis lang, nagtakelen abis lang. Anyan abis lang, at katanay kumagat, nagsakiten ti aplak, talbis lang ay maulawak. Anyan abis lang,
abis lang nagmayaten abis lang anyan abis lang nagtakelen abis lang anyan abis lang at tatanay kumagat nagsakitan di aplat kay bislak ay maulawak anyan abis lang nagmayaten abis lang anyan abis lang Iso apo dahito iti madaydayong chairman of the board tayo. Iso ni Miss Clarissa Bulan iti Rayaw ni Ilocano dita Isabela Province kakabsat. Ada iso apo dahito iti Facebook page ng Rayaw ni Ilocano kakadwa na dito ni Master Marvin na Agne kini Sir Ray Lagmay. Dagdoya po iti host iti Rayaw ni Ilocano iti Isabela kakabsat ken kagayam. Ket kakabsat ada kanyak ti resultan ngambitinan kayo apo tadala ipadengog ko kada kayo apo. Dagito apo iti dati apo denggan nyo lang may isang inintid na kanyak dahito apo denggan nyo kakabsat kang kagayem. Okay? Agananos kayo apo, uri ko malpasan. Dahito lang apo, uri 137, agananos kayo apo uri ko animal malpasan. Iso nga agyam-yaman na kada kayo amin apo. Da kayo apo nga Board of Judges, thank you very much for your cooperation. Itiliwliwa ka na rayaw, dagiti OFWs. Denggan nyo apo, buyaan nyo datoy. Ate pabuyak kada kayo. Dagiti amin no FWs nga Ilocano. Chef ni Kenilyn Laconsay Kalingasan nga pagadtoy Tupac del Norte Nueva Vizcaya nga napagasatan nga nangabat iti 6th place. Iti liliwa ken rayaw kadagiti amin nga OFW nga season 1 singing contest. Ket agyaman unay kini Sir Robert Molina nga isuti host na ti daytoy nga programa. Hasta unay nga agyaman kami amin nga sponsors iti daytoy nga programa ta dakil ato ti prices nga nauawat ni. Hasta unay yaman ko kini Ma'am Deborah Bolusan nga iso kinang TED iti 3,000 pesos para di special prize ko. Kini Tita Tessie Pajardo nga nang tidnit lang ti cash. Thank you so much Tita. Ken kasta unay net nga yaman ko iti premyo nga agdatad iti 1,800 pesos from Liliwa ken rayaw kadagiti amin no FWs nga Ilocano nga iso iti naalak nga premyo iti 6th place. Ket agyaman na unay kada kayo amin nga sumuporta especially sa mga judges. Thank you so much. Nagitmay pa na may nagan amin isudan ngem agyaman kami unay ako, si Anis yung kada kami nga ng score, iti kakalain na kadwak nga contestant. Then, kastamot din amin nga admin, tiday nga page. Thank you so much sa walang sawang suporta. Ket, pagyaman ang unay ako, ti ating nga bundaway nga may saak nga nangabak, tiday nga pasalit. Ket sapay la kumata adupay ti sumali ti daytoy nga page tap mo maparas damit ako ti naparas ang ragsak. Ken kastamot din nga ang kayo mamuma nga sinalsali ti anyaman nga pasalit ti liliwa kan rayaw kadagiti amin nga FW ta iso dapat galante ako nga iti premyo. Ken kastan, good luck to all contenders, good luck sa lahat ng sasali pa, at good luck din po sa lahat ng mga mananalo. Thank you so much and more power to come. Thank you very much Kenilyn F. Laconsay Kalingkasan iti Nueva Dupax Nueva
Dupax na del Norte, Nueva Vizcaya, iso apo ti Mike Hanam nga po, 6th placer, iti na naglabas nga grand finals tayo. Dahil po iti pagbati na, may isang mensahe na nga inted na kada tayo, agyaman na ken ni Editor-in-Chief, Princess Joy Black, iti iso tinakimpa nonot amin dagito kakabsat ken kagayam. Ket, dahito yan na po, iti inted date ni Architect, iti tally sheet na po. Agure kayo ta ikakapo iti may isa po nga so natatapno damot lang nga po background na. Dahito ya po iti isagsagot ko kada kayo amin na po nga agdingdingeg agbubuyag dingdingeg dagiti amin nga Board of Judges po ni Ma'am Clarissa ni Ma'am Paula kastamit kini Sir Errol ni Sir John Ray ni Ma'am Aisa kastamit kini sino pati may isa ni Admin Gerald Tango. Thank you very much kakabsat ken kagayem. Siya di papasule Lumarang-rang dayat ken langin-langin Basta't nalawa anak baybay sa naglaang po o ang tuog ka iti maminsan Okay, to all contestants, congratulations all of you. You all good and singing. Thank you very much, Sir Errol Juanay. Kada kayo amin ang bunga nagbalin nga po, Chairman of the Board, ni Ma'am Clarissa Bulan, na kayo po nga taga Isabela. Ayan man nga sulit tulubong itayan nyo. Thank you very much. Dagiti admin ko, dagiti viewers, dagiti contestant, and dagiti sponsor na po, at yaman na kinila ito nga Batch 1, Singing Contest Season 2. Pakat Indesay ay wendam Saan ta Pindadanes na Basta kadi Napudno nga agayan Ay to Norgy Viloria, Duchela Guillermo Torres, ni Winnie Alonso Florido, ni Joel Florido tago dinakmet kay kayaton ko nana. Ay kumang siya Ipagkasuli Dahito yun kakabsat, iti desisyon na po dagiti total nga inted din ni Chengwei Lizardo kanyak, nakatali sheet kakabsat ken kagayem. Ladies and gentlemen, jak ikanti background ng tano na may impinta sa po ti panagdangag yo. Iti may kalimang nga pwesto kakabsat ken gagayem. Fifth placer. Iti may kalimang nga pwesto. Aday iti total score na kakabsat nga bali 5 po. Mano ti Board of Judges tayo innumda po. Manuda nga nag 1, 2, 4 bali 2, 4, 6. Innam apo ti Board of Judges tayo po, bali 60 na jay. So nga, times 6 datoy total score, iti may kalimang pwesto, aday so na iti 45.52.
Iti average total score na kakabsat ket 7.59. Congratulations! Number 5 dato ya, 5th placer. Ibaba tayo apo, Ronday TV ibaba. 5th placer goes to contestant number 1. 5th placer goes to contestant number 1. Iti may kadwa po nga, may kapat nga pwesto, mapan iti ada total score na po nga 42.80, average total score divided by 6 dadya kakapsat, at the total average na po nga 7.63. Congratulations to contestant number 2, 4th placer. Iti 3rd placer kakapsat, at the total score ng 46.70, average total score 7.78. Third placer goes to Mark Kenneth Calderon, contestant number 3. Ket siyempre po the first, second, third, fourth, and fifth. Awan pa iti second. And may dua nga pwesto kakabsat with a total score of 49.85, average total score is 8.31. Congratulations to second placer goes to contestant number 4. And the winner with an average score of 50.31, average total score 8.39. Congratulations to the first placer, Miss Ivy Desiree Takadena. Dahil po iti decision ng iti Board of Judges. Congratulations kada kayo po nga nangababag, dagiti contestant. Thank you very much. Into no bigat kakabsat, dagiti number yo po nga lodak, iti John to. Ipos ko madamdama dato yo po tally sheet, tapno ti kasta makita yo po niya. Dagiti po iti score yo. Dahil po, thank you very much dagiti amin po nga judges ko. Giamanak apo kada kayo amin nga awan iti labas na viewers. Bagiti mabati apo nga pay makaturag buya ka pay buya ka uyo pay apo. Ako rin kayo apo tay patukar ko dati kansyon na gayam. Dati kansyon na. Yun dato yun. Dati kanta nakakabsat, dati di kanta ni ate nangabak. Christine Joy Adriano Dagyo kakabsat ken kagayem. Dayday tini nangabak. Isa mapagkabayagat mumuray dagit mata Kinisip makaagas Mangyuli wato'y kaungga Isa maduit ni suwena Aday sa mamakagura Aday sa marayawan na ka Kinisip magpagustukan ka Blanca Beria Cagayan. Amin kaya karikat Uray pa'y luak pupuntutan Uray pa'y luak paspasog nuda Nuwis man nakrik nak mapagmayat Isem Umisem ka man biyag ko Naulawag ka man To'y barukong ko Tainsa mo Isot mga iyayo Day ko'y pusog naknuwan Dilimdo So po tayo dito sa first iso ni Christine Joy Adriano Dagyo. Iti second iso ni Jess Alvarez Otanes. Iti may
may katlo nga pwesto, iso ni Mike Kenneth Calderon. Iti may kapat, iso ni Aubrey Ogala. Iti may kalima, iso ni Mayan Tabios. Uliwatoy ka ongga, isa matuwit isuwena, dahil sa mamakagura, dahil sa marayawan na ka, kanisa mapagustukan ka. Uray adami Dahil kakapsat, iti nagpatinggan iti singing contest tayo kakapsat. Sir Errol, Ma'am Paularina Armada Roses, kastamit kin ni Ma'am Clarissa Bulan, ni Admin Gerald Tango, kastamit kin ni Da Aisa Wamerga de la Cruz, kin ni Ayan Ray, thank you very much kada kayo amin na po nga Board of Judges. Dahito ya po ite para kada kayo amin na tanakitak dato in pad ni Aisa. Aisa, dahito yate kansyon da kakapsat. Duadakin ni Joel Florido. This song is dedicated to Ate Jocelyn de la Cruz from Santa Cruz, Tenerife, Spain. Enjoy watching, ma'am. Aisa de la Cruz and Joel Florido tagumasin nag-Joet na kakapsat. Anyaman na po di decision iti Board of Judges. Nadaya po iti mapatungpal. Sunata, ayan komete na po ti agpagpakada kata kayo amin nga nagbuya da kayo amin na po nga data Pilipinas dagiti OFWs, dagiti Board of Judges, dagiti sponsor kastamet apo dagiti amin nga final nga nakikontest apo. Thank you very much. Anyaman na po ti desisyon dagiti Board of Judges. So apo ti awatan nyo da kayo apo nga viewers. Thank you very much. Ken dagiti admin ko apo manipo dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Akikita tayo ito apo in todo Domingo. Iti sumarunumanen nga bats to singing contest. Iya agpos na kakapsat iso nga ipalo dakto langenen. Dahito iti manong yu iti tangatang ading kapsat ken gayemyo Roderick Temporal Ben Lizardo Molina tinagbalin nga timonyo iti daytoy nga gondaway. Thank you very much. Mabuhay po ang mga Ilocano.